proveniente da Trieste Centrale e diretto a Venezia Santa Lucia, delle ore 16:27, è in arrivo a binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 17339. Il treno Rail 130 DDD, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Mieno Umbro, delle ore 16:28, è in arrivo al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 16805 di Trenitalia, delle ore 16:37, per Venezia Santa Lucia, è in partenza dal binario 8. Ferma in tutte le stazioni. Il treno Rail 130, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Mieno Umbro, delle ore 16:28, è in arrivo al binario 5. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. Ferma a Pordenone. Cambio.